Eh, samba ado lah. Ado lah buek ah. Ambiak ya. Buek samba ya. Malah buek gompak lah. Ah. Oh iyo, ma ambiak ko? Lauak mah. Mancari e, ado dapek doh. Kama lauak ko? Di siko nan nangguak lauak. Koncek nyo ka dapek nan siko ko. Ayo, yo, bilo lah ka cadiak ang lai ko. Awak koncek nan dapek kini ko samba, Bang. Oh, dilitak ko. Samba ni. Ayo, yo. Kau nak ka situ lah, weh, manangguak ah. Pado siko jang, mangengak je siko. Weh, manga ko? Ko adiak ah. Pajan cadiak ko. Masa iyo di siko manangguak lauak eh ah. Andiah baa kawan ko? Ado nan kecek andiah bande waang lo cadiak bande ko. Kalau bang, paja ko nan ngarati di kecek. Lah enak ka baa. Itulah, majak mungkin tu ya. Di siko tu paso ne. Ma ka dapek lauak di siko ko. Weh, dapek mah. Weh, ah. Weh, ah. Anjing timun gitu ya. Alah, usak, usak. Alah, usak bana, wah. Kalau diletak tu kayak macam timun tu goreng lai. Antah, malam makan je. Dah lah, mungkin tu lah. Kurang makan ni. Yang tu tengguak dah. Tu di lauak dah.